tuult suurt ei ole. Nii et oleme valmis heaks jalgpallilahinguks. Ja nüüd see avavilega kõlab Kohtla-Järve, paneb selle palli mängu ja käime siis üle ka mõlema meeskonna koosseisut. On kolumblased. Vabandust, mitte kolumblased omavahel, sest Konan on ju elevandirandiku mees, aga nüüd siin Raider ka natukene pudist. Ja siit möödab sellised väiksed sammud välja ka. Kaks meest müüris, Moskera lööö! Polnud paha, hoitsis sealt seda ristnurk. Taas tulemas Järve. On see pall seal lahti, veel mängitakse ja nüüd tuleb löök! Milline suurepärane jalatõrje. Aga tõesti numbritega on siin midagi mäsa läinud ja siit tuleb veel löök. Tuvastajat ja oletame, et numbri 21 on ikkagi Nikolai Marchuk. Isänes muidugi põnev, kuidas selline asi siin läbi on saanud minda. Tuleb siin löök ka. Aga saab siit praegu Järve nurgalöögi kätte ja kui 30 minutit on õige pea täis tiksumas, siis kiirelt see seal lahti mängitakse. Nüüd tuleb Pevtsovilt senderdus, tuleb ka löök ja on seal klaarimine. Ja tõenäolisem on see samm edasi teha. Vaatame nüüd kõrge kaarega tuleb senderdus, see on tagumisse posti. Aga Steven Raider. Saar. Otsib seal Moskera, nüüd kastis on lõigi koht olemas ka, jätab veel kannaga seal Konanil jätab veel Saarele, aga super tõrje, suukul. Ja vahepeal on siin klaariks saanud ka see, et kui siin esimesel poole oli suur segadus, et väljaku peal oli mees, kellele numbriga mängijad protokollis kirjas ei ole. Vabandust, Raivo Saar, ründaja 19-aastane, Richard Toffer on ju 2003. aastal sündinud, tema on 16-aastane noortekoondislane, kui samal ajal siin on värav olemas ja tuleb ikkagi sealt, kus seda mõned mõttes võis oodata, aga ikkagi tuleb see üllatusena. Karl Anton Sõrde 52. minutil viib vastu mängukäiku, vastu ootusi Kalev juhtima ja see tähendab meile ainult seda, et see match on siin põnevust juurde saamas. Hooaja 12. värav Karl Anton Sõrdel ja 1-0. Tablool küla. Toffer leiab seda tees Moskera jätab nüüd Kuulikov riputab selle palli sinna tagumisse nurka, aga Franch nüüd teda enam väljakul ei ole. Tuleb pall ja püst sööte ette sinna Sõrde suudab selle maa võtta. Kus siin nüüd meetrike pool teist ei puudu samal ajal. Teeb Raider hea tõrje. Ja näeme veel. Moskera siit selle löögi teele pani. On uuesti siin paremal äärel. Otsib pehme sõõduga. Kaaslasi kastis. Tuleb uuesti kona. Tuleb see tõõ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 õ
kun Antsender taab esimese posti ja läheb see pall üle sealt. Läheb see pall. Viis üle minutit on täiesti iksunud. Turulinn jookseb üle. Tammerik lööb. Lööb veel kaistet jalgadesse. Ja nüüd on lõpu üle kõlanud. Kalev saab siit oi kui magusa 1-0 võidu. Järve üle Karl-Anton Sõrdel, see mees, kes selle võidu värav lõi. Ärge teie kuskile kadunud.